Стыр хъыгагӕн, коронавирусы пандеми тынг бахъыгдардта адӕмы царды алы фадыджы дӕр. Уый аххосагӕй ӕрурӕд ӕрцыдысты бирӕ музыкалон, спортивон ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ ивгъуыд аз. Ацы аз цадӕггай райдыдтой уадзын алыхуызон мадзӕлттӕ. Афтӕ Знауыры поселочы уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ футболӕй. Турнир сорганизаци кодта политикон парти «Иугонд Ирыстон», хайад дзы райстой районы хъӕутӕ. Знауыры районы сӕргълӕууӕг Сиукъаты Олег нын куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ ацы турнир ныр уагъд цӕуы цалдӕр азы, ӕмӕ дзы фӕсивӕд алхатт дӕр стыр ӕхсызгондзинадимӕ исынц хайад. Ацы турнир цӕуы 13 годӕй фӕстӕмӕ мӕ партия «Единая Осетия» организовывать кӕнӕм Бойдауы. Турниры хайад райсын Бойдауынч, алы хъӕуӕн дӕр бар ис командӕ саразой мӕ турниры хайад райсын. Ацы хатт ис 13 командӕ участвовать кӕнынц, хайад исынц ацы турниры. Ӕмӕ хорз уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ молодежь дӕр кӕрӕдзи базонын байдауынц, кӕрӕдзимӕ хъазын байдауынц ноджы ӕмӕ афтӕ спорты мидӕг ӕвсы хорздзинад ис районы именно къабӕзты хсӕн. Кӕд ӕмӕ ам цы командӕтӕ уыд, уыдон профессионалон футболисттӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр турнир рауад тынг цымыдисон. Алкӕцы хъӕуы командӕ дӕр архайдта, цӕмӕй уӕлахиздзау суа. Фыццаг бынат райста Дзагъинайы хъӕу, дыккаг Гъаристау, ӕртыккаг та Балта. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты алыхуызон призтӕй. Джиоты Оксана, Куыдзойты Азӕмӕт, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».